Bienvenido a Solvetic, tu canal para aprender siempre fácil de la tecnología. Abajo en la descripción de este vídeo, puedes encontrar los enlaces de interés que usamos en el vídeo. Si este vídeo te ayuda, te pedimos por favor un like y un comentario para apoyarnos en seguir solucionando todos tus problemas tecnológicos. Gracias. Hoy en Solvetic veremos cómo quitar el sonido de clic del mouse. Para comenzar, en el cuadro de búsqueda ingresa Sonidos. Da clic en Cambiar sonidos del sistema. Tras esto, en la pestaña Sonidos, pulsa en la opción Seleccionar. Ahora, en el menú desplegable de sonidos, vas a dar clic en ninguno. Da clic en Aplicar y Aceptar para que el mouse no genere sonidos. ¡Hey! No olvides suscribirte al canal de Solvetic. Esperamos que te haya sido de ayuda. Aquí tienes enlaces para ver más vídeos de tu interés y suscribirte al canal Solvetic. Gracias.